niwe wimura abatware akinika mugice anakime ibonanira abe ibihe niura amutayikuba akabishana ikombe akime ibonanira arasaba. Ikibazo ufite Imana irakizi. Haleluya. Kandi ntibizoshira tukiri hano mu isi. Ibibazo ntibizoshira dutegereza ngo bizoshira bizokunda. Rosa yararirimbye. Wanasifiwe sana. Ibibazo ntibizoshira turi hano ku isi. Ngira message zibiri ziraza kubaka zitatu. Imana nanje yampamagaye yamaye. Ya mbere niratwareho kuvuga Yesu. Ya kabiri numuhumuriza mwe. Ya gatatu yavuze ku makuru y'ijuru. Nizo ndirimbo zitatu nzandirimba. Bwana sifiwe. Ndakaraviye papa. Uzamure vuri bimwe. Sije senti zivugira neza kurusha abandi. Abantu senti zirusha kuvuga neza. Iyo nyumvishe mu matwi sinzi ukunduriza none mwizankure inyumve. Ongera ukavuri. Rosa yaravuze mu gihe tukira no kwisi. Aravuga ngo naona mbingu zimefunguka na Yesu mkono wa kuume akinitazama kwa upole kwa macho yenye huruma. Tabu zangu zikiisha nitamwona Bwana wangu akinikaribisha kule karibu. Haleluya. Kubera ko twaje dusana bakerewe gahunda zo gutegura ziracari nyinshi naza twemera tube dukoze ubukwe ariko ejo abantu bazaza muri concert tuzaririmba umwanya uhagije indirimbo zose zishoboka. Nico cyatuzanye kuko Imana yabivuze jewe nico canzanye muri iki gihugu no kuvuga Yesu. Amafaranga sima bariko ni meza kandi ni meza cyane. Amafaranga ni meza gusa uzayarebere hariya. Uzayarebere hariya kuko nibyo twabaga hari abari bayafite. Bana sifiwe. Nuvuka ku kibuga cy'indege nabwo Imana nayo ngo Mana ariko ndiyanzanye hano kubera amafaranga.